Dumela, welcome back to Setswana class. Today we'll be talking about domestic animals. That's jen. Re bua ka diphologolo tsa mo lapeng. Phologolo ya ntlha ke ntja. Ntja. Dog. Di-ntja. Di-ntja. Dogs. Katse. Katse. Cat. Dikatse. Dikatse. Cats. Kuku. Kuku. Chicken. Dikuku. Dikuku. Chickens. Nku. Nku. Sheep. Di-nku. Di-nku. Sheep. But in plural form. Pudi. Pudi. Goat. Dipudi. Dipudi. Goats. Kgomo. Kgomo. Cow. Dikgomo. Dikgomo. Tonki. Tonki. Donkey. Ditonki. Donkeys. Pitsi. Pitsi. Horse. Dipitsi. Dipitsi. Horses. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e e tlang. Go sia. Salang sentle.